Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan lôn Tuan Musafir Ramadhani, lôn salah sidroe jeumaah di Balai Liqa Urrahmah Dayah Likot Rumoh. Noe lôn tuan ngon ureuëng tanda dosa. Nyang paleng toe ngon malaikat, hana dosa, nyoe ahli syeuruga. Ureuëng lagée nyoe bék tahina, bék taejek, kareuna ureuëng nyoe lah ureuëng tan dosa. Aci tanyoe bayangkan, ureuëng nyang na tanyoe na akai, nyang na pikeran, nyan kok le ngon dosa. Tapike gata-gata nyang na, nyang na meurumpok ureuëng lagée nyoe malah ngon jaroe tacôm, kareuna ureuëng nyoe aulia Allah. Kareuna ureuëng lagée nyoe adalah ureuëng tan dosa. Ci gata-gata bayangkan. Nyoe gata peujeuet lagée nyoe. Ka soe tem, hana beusyukur geutanyoe peue nyang ka geubri lé Allah. Beusyukur peue nyang Allah bri, nafah ho taba, mata ho taba, mandum ho taba. Man ci gata bayangkan nyoe, bék tuwoe-tuwoe sagai, sabe tanyoe. Takheun alhamdulillah, sigala pujoe ka na droeneuh Allah. Di watée geutanyoe takheun alhamdulillah, sigala pujoe nyang droeneuh Allah. Beutôi hamba lôn, sigala pujoe bagi lôn, jinoe lôn pajoh gata. Jadi, bék tuwoe sagai tanyoe takheun alhamdulillah. Nikmat umu, nikmat sehat badan, sehat pikeran, mantong udeb, aci pike tanyoe hana udeb bak jamén jinoe. Nyoe kheueh nyoe ahli syeuruga. Nyang keu 'oh noe ri lôn tuan, ngon rakan ahli syeuruga nyoe, lôn sôk brat bahagia ngon gobnyan lôn dong lagée nyoe. Terima kasih, kami ulôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.